Sevenza Masagante Egatala Maria Wota Sante ya Sethunya Sevenza Masagante Egatala Maria Wota Mata kwa mpenyu Watawinana Ula lena jesaya ula Mata kwa mpenyu Watawinana Ula lena jesaya ula Sante ya Sethunya Sevenza Masagante Egatala Maria Wota Sante ya Sethunya Sevenza Masagante Egatala Maria Wota Mata kwa mpenyu Watawinana Ula lena jesaya ula Mata kwa mpenyu Watawinana Ula lena jesaya ula Makabele jemilona tatia hulu Ahana ubona mwewe Mafama kajena kakasikwa Alasha jisu kukwa kautu hansire Atirwa sikolo mpagane Ale susu mwana wa mahahane Abotu nanga kabosha kwa metim Koso mbebua Awe olivide haliketa hamba kwa masalela Dela sekala Nebua kabanda badugo mpagane Obalea nanga uwa kayana hulu Watari kapata masafetama Masakaundi matabela maria wata Agatala halikori pitiga kakasikwa Sente balo wa vizibe jemekileng Untano nyanjwa olimu Ayo kujera fase paka mudu Abo ziri puto jemona tegene ahang Ogata harinele tana malakabe Saunti ya Sethunya Wasiba giri jate Sevenza Masagante Shawugole na ujawola aulu hatone milo meri khasi Ogo haka fota mudu ka Sethunya Kwata aulu tona lele poko Nuhopo jana kwanta ngwane mahaleng Wenyana sepe kaiteri yari semero Mata kwa kapo sisi Mwena Sethunya kapo dinyani Ama yakale haleng Akwa mvepe jemmano haka Njengele babo twana Wake dwezu halakata yale soho Bashana bazunzeli Teta legale chopo hano lambwe na mayunwa huwa Hakisa taitisa kase kuzotole lata kamo ya jotuku vete tena wapakolu uba Uti haiteri ya ikimeleng Wakamende uhuru veta teri muna wakaribana Wala rishela semo sebe chua Jimo sebe chua muzo Wena hatu kusi wilo kutele sating Kusebe chukwo moto utiro masoho Au vita kaka sati Masagante asanta olivelezi Kadikate kadikata tose sare fati Watandi kafule ulimole video le swala le swa Amerika le swa wina mtwa Sevenza eso tangiri Auriseze vera Ke washanyana wa metsimi Awakariseta nawa wa mutomolala Sevenza eso tangiri Auriseze vera Ke washanyana wa metsimi Awakariseta nawa wa mutomolala Khalemelang Yona ya fofo jala Kwana iso Nyane litafuta mukola Khalemelang
yona ya fofokela kwana eso thoteng tsa eso tsa ka ribana ke bashanyana ba metsemeng thoteng tsa eso tsa ka ribana ke bashanyana ba metsemeng khalemelang yona ya fofokela kwana eso khalemelang yona ya fofokela kwana eso thoteng tsa eso tsa hankiri ke dikatana tsa metsemeng thoteng tsa eso tsa hankiri ke suane ya metsemeng ntši ya ja fama gona bjalo ke fonne gale ga ke natsa ka magulo le bašagala ke tswa ga eso gantši ke tswa tšheka boemo ene ke fumana bontse gona go leile ke bua ka thodi tša magao patogala sebaka ke bua ka meruta kua ya moo letlomela le le tšhamantsha meno banna ba gantšigi dikwetsa ka pomoketla o go tseba gantle lepetso tlatleng ga e disetse e ka ba ke ngwana motofeng a ka tshelang magaleng e tletse nka mogoba molala na ga o le sikwa mogolwana wa ka o le magweng go tseba ke eme o dimatha ba boimela o ka setlhapa se mongwe wa ba tswala se metse mahlaku a o joa ke dipudi ntateng tota setlhage motshatsa o metseng ka o dima setlhapa mogolo mathagwe ga ya o lebile ga tlabete ntate nomogopediwa ga motlatsi ga totoko o shebile kgotlong ya baihuku o go ga ona mošakana ka ba tšhantsha o ba o ntsatse ba diafofokela dikgotlwana o ntsatse ba o tla ba putse mmokola ga ke bua ka motshatsa ka ukwa ke gopola dikwele sekwele ngwana mogeki bua ka jempola ka tsa matraese tsa gale mofu a sa itshweletse o nna a tšhaa le setshwasi e monana sa uku ka ditsebeng ga o no bua le ena ne ka o bua le semumu ba o no bua ka matsogo nna le petso ga e sa le ke penteile ke o mme nyoko bino a fa mo ga ko bino gana jale gale ko o binne koriana nne diletswa ke tšhomane kapa tšhomalaesa mosi a nnang binela tla sekgwabololo a ge ba utswa koriana gae ke a tla itshwalela ke lefuda pelo ko e teng ribaneng magaleng sa ka getsi kgaitsedi ya magala-thabang o ge le ena ribaneng o e shebile gantle ke kwale molomo ke thole a ba bate ditloo madi a phutse a tlale sebae ke gopola mangala ga dimataitai ditšakong ga ntapela tolola ga e neleng kanka ntapelela seabodigwe e ne le ga lwanela thaba boimela o nna ka lefetla le go ina gutla le ithatsa tšhiripote e ne le ga fetla magu o nana le segwala kuane go koma ngwana mmamasole ula ye mona wa ka be ka de thella wa haleng a o di gutso mahata kwa ira wa pela thuso thella ha hate jalo ka dimphausele ha hata bua le tsela go na le ntwa e kgwaetseng ka kobong o ha ka e kgaola mafofa a magunga ka o tlanyelwa kwa lebantseng managana go mo tšhantsha baka ge kgwaetse ganyane ba ipatla ka mafi ka mogotwa ka bua gana o tswa ya tseba tola bogamele thatagolo na dilalane matona a ko galemele bašhagana ba gao ba twella ba palela kotsing lo kenyentsho makakatela wa magaleng ga e tletse o tla bona ka dikgolekgole mabopong ke bua ka gwangabese a sa ke lathempa ilaga o tsebe monna ke tshaparekisa ka o feta motho goba sona se na le lekunutu gaba ga ke dientse sona ga se dipete o ke ba ukwa taba tsa ka dipepesa gotlhe mona ke mohlwa tshepe wa gantšigi ke metse lepetso ke setletse ka thata-thaba boimela ke ganna banna ba tswa motseba ka ga o na tšako aga ke setse ke thaedile jale ka ngaka golo ga ona phako se ka ba sa putselang ka sentsa ka mankogota le batama ka poganaga sešane ka pomokgaga ke batla o nyele pakeng tsa mathebele mmalesewana ke batla o ntela le magagolle ke batla o tswe ka meso a godi go tela dikalana di sa gobetse di tswa phoga batlhangana bana bereng ga ba gobala ba
ntse matswa ka dinokeng tabela ka pothaba mo go to sukarang ka phogo tlase kwala mo metsimang gankgwešane o ge gapa ga kobo tse pedi apere le nngwe wa pere ntho kgolo ya giba mankgantwa o go le bana ba ntseng ba e tsaka o go le bajetse ba e tlhokile laki ebile ba gapile ka nto le sele di bua ka leijante motho a jala seng ke na le mmeke pontshong ya motsokua motseng ola wa makonyane o go nkweng madinyakana lapeng la bo ga e tlabui go bakonyana tsa teng ba pata ga dinyaka mmeke ola tshwaka a dula disereng a dula tenese le kgweditse tseletseng ka ge ga a fitlha tlhankaneng a ba masolo a motšhentšha lebitso ga ge ga e sa lela kise le malankene ba mo fa le nomoko a bo haefose o go nna tswa ka meso o seng a pa Sethunya le le khasene ke ha ka gwetsa thusia gae o ga ape dipale saga a tegongwa dikwala o batla o etsa mehlolo jalo o gutile malankene o teng ka ga segwa mokodi ga o phama o tseba magua a poa di bua ka ntate ge dipote etala bosibo monna wa ka teng o ntsa le teng kgongpo tlase di bua ka tabantipi ka ga mogo a difate o go ntsa tshwege mo fompholo o ga ga o se bone dinyana le mo dibang ka pele o na le latlhela ka po mothosi o go le mmotsampo dikabane di nkgisetsana mahafi nakeng tsa teng wa tlola ditlhase mothosi o go batla ntho kgolo ga batle ntho nyenyana se senyane se mo fafola diphaka ke soloso di ka setaka e so dire moya jalo ka nna ke gene ga dipedi yo nngwe a se se gankana sena sa ba go etsana sa ithekisang matlatsane ene ntho le sa e tsebeng yo nngwe o ka tšhelete ya gauta ya iphelela ngwana le tlo solola gotlhe mona ba le ja fela ba le geipe ene ga ona motho a ka ba le emela go ba moiketsi gallelwe le ganne ke leeletsa la ge lona se le godile la ge motho e mongwe le mongwe heba ka mmele wa gae o dima lefatshe batho ba eletsane dipake tsa lolothwane di a sola nka tshabang ke difile jwanase mojalefa ka potsawane seini bolokwe gamolai mathaeta ke bua ka gamelami wa gamolai makweteng maga a sena dihlola a yawa ga bole kana segesi matsau ka posefinity jogisa le mamotseng o mogolo ke bua ka mogala wa masakaonte tlhatheng nna mmele wa ka o tletse mafeneta ga ka dinketse mmele kao fela le mo ntsela ke tla ke gata ka maoto a mašala mo ke tsamaileng ke etsa goledi Haisale gete ya moriti Haisale gete ya moriti Nage bale belete Haiso ye ide ngaseto Haisale gete ya moriti Haisale gete ya moriti Nage bale belete Haiso ye ide ngaseto Haisale otwezo ya wafu Haisale otwezo ya wafu Yona etatisha na jizo wa bona Wanda tere imo bobo sija jala wanda desa sana Haisale otwezo ya wafu Haisale otwezo ya wafu Yona etafisha na jizo wa bona Wanda tere imo bobo sija jala wanda desa sana Haisale jete ya muri Haisale jete ya muri Nage bale belete Haiso ye ngaseto Haisale gete ya moriti Haisale gete ya moriti Nage bale belete Haiso ye ngaseto Haisale otwezo ya wafu Haisale otwezo ya wafu Yona etafisha na jizo wa bona Kuna tere jala wunda desa sana Haisale otwezo ya wafu Haisale otwezo ya wafu Yona etafisha na jizo wa bona Wunda tere imo bobo sija jala wunda desa sana Haisale gete ya moriti Haisale gete ya moriti Nage bale belete Haiso ye ngaseto Haisale gete ya moriti Haisale gete ya moriti Nage bale belete Haiso ye ngaseto
ke hula tebele ha ke a tshwara mama ga tswana phadi ke tshwere se maleme a mabedi ke khutlisetsa bogashi a tetete ga ka hadilla go tswa melodi ke tse ke sitse phapwena maele dinaleng o mampudi ke nka metsi a tswa kgellwa ke bashanyana ke laletse ha ka tlama ke mo fe mmae ha ke uifela gobane ke thabile ke na le teba le dutseng ka sefubeng go ba le hlotse le manese le nghanela go hema masagaonte banna wa terene ha e sale ke tshwara lefika ke lebelela letsatsi la tsuo ya bafura tseba bontate ke hopotse ledimo ha o le kaona mokgwa ona ha e kgedithwata makwete ledimo o na sa tshabe ditsokotsane ha magwele a phama o nanona ha phaepe tshela tšhefo šhela disala batho ba kokotelwa go feta paola e le gapele go ile la senampa ngwana ntate Vicente Tšhakela moetapele a na sebetsa ditaba ka nnete o na sa kwale a ene se segole ga ka banka dikobo tsa metsaneng o kgethile kobo ya gabo ya setereke ka mpong ya mafeteng ga botse tlhatlha bantutamang ka kgotswa makaota ke ga ke tla bona go monna ga e le o kgomane le bafutsana ba ithelela ka yena makaoteng e tšhia mogaikedi a tshepang ke a bona e tlile bophelo bothata monna ga e ba ke ntate tshatlhana a sekwa ka odimo a ditšhaba ga o ntho botlhoko jalo ka lefu ya tshatlhana o ba ona ntsa keke a bolawa ke bolete a Sethunya o ba ona thutswe ke segole empa a šile fela gobane le tidi ya manese ba repue ka tšhelete ba tsamaisa botekatse empa go ntse se o kae goba moketong tsotso fela ntša ditlo ya masepa matlatsane se dumeleleng dipelodi ya mafisa banna ba ga motšatši ga e ba ke nnete o ile nonyana tate phako a fatshela ga motšatši phako e ne le na la dikhubedu a botianyatsi ka mpomanyatsa kgaitsedi ya mmalesala ke tsile letsholo ka e sela ga e khasete ya dipedi ke nketse diphe ke kena wa seganta o selle mantsiwa ke sena bontate ke ba kopelela le bashanyana ke bolaya ngwana ke bolaya le mmae o ba ga iphethetse ka e tlhabile makaoteng noka tsa bommarona ke tsa go kolotsa kgantho ta khubedu e gamale mo go petsana a thunya sa ka kgantha ka ka ban khumula le watla mo shanyana kwa phaka ditile a thibe ga pele a tla bona ha le manganga tise tswa ka mo kalla a sana ba se tseta ga tsaua so bana le tseba ha holo le phopoletsa boditsi le phopoletsa sesete e ka tha go ya itseta ka thaba boimela ya go ba ngwana mosadi ye mo kwakwatsa a sitile nga e bone hante ka nna go e bone le shala hanong e bile e bitla di tšhentšhe e fogela ditapelo mo haui se ba di se bo khopo ba wetsana di kwa le ka pie mo lwa di tsebe a kwa le ka pelle go la ka bela ka no teng le tle le bona ho ga na halna tshadingwaka tsefu hanne ka magaleng e tlola mathubi go kotse di fata di khona kwa mpesetse le sodi ke khalile go lona ke batla bokala kana go ba wa tseba ka masitse motho tsa thiba molamu batho ba tegene ba mmatile ke thata ga itsedi ya mmaseme ba thupa ke dinka go ba ga batho ba phela batsotse ine ke na le bohome ka mpata kwane wa go le go ngwangwane mene ntata mmanthari o tshantse ka thajete tsa odimo ke mangakile a kwa bohome a kekisa mo tasallana go fapana le ka o kekisa ka mpa go tsa dipuding ke mo gona kile ka ba le sebete sa o tsaela balo di batsotse e mongwe wa bona o fitlhile go nna le kgola dipeditšheteng e tshongena le fasitse maleme a batho e gubedu e fasitse metlhage ya mafatlha mabaka a komphe mosong wa motho ka ona ke batla go etsa setubelo go tswa ke le meokgo a tau ya šoleng e foloditse a kwa thibeng yona a tloe ka nyantšha e gobola tsoto dukwa le bisika bitso la ditampi mošana e sono ke ba senyapola ka pela ditampi nna ka sekibe wa saba sefebe mmamotloidetue ba gangwe fasitse ka kegathekeng le molaleng jale ke tlolela digota ke gwa ka matlhagaonte banna ba tegene gola go go betha bana mofokeng o gawana le matlapatlang a o setse morago gona ke gwa ka yunibesithi ya banana le batšhanyana motseng ga magaola ntate a gola ke nyoroa selifa thaone kgonko ka ga lerua difate betsi ke ya dikile ka fao ya oseng e ne le gatlha ka ditlhotlhwana ke gopotse metšhini ya jane di itse ga ke tswanta gati tsa Sethunya godimo a ka tshobile fa mo le kgannwa ka mmubu ntate makwasa ka leke tšhini wa mankwaneng motseng ba kotse kwa tiping ga setimela ga nthonyana magaleng rateng ga bogwa kwa phuleng metswa ke tibika ga dinyamatsana ga ke poguma ga o ne e ka ba agaba tsenang le maikutlo di agaba di ditsagwana ga ba le ga ke lešano le botseletlanya wa ga tshouke o tlile gona thiba dimollela ka magafing letsatsing lela ke ntse ke šapa gaitsedi ya mmasememe batšhanyana lebilela ka mokgogong ga ke ukwe gantle go le etsang go feta mona ka gana ngwatlama ke tlo mo senya sepagaka
ke utlwa le bua ka setlaba bogolo ka tumetso ga sa ke a bo le tla se monna wa sekebekwa ga re tsebe go nke bubedi ya ditshepelepe se thomile bofeng ko fenetha batho a di ka fi motšhesi ya mmato ka petsola masagaonte ntata mafatlha dio sa jane ke sebe yegisi a le teng latala ka mpa mothomi a tla tshadilwe mo monna wa ka nokeng o ge ga ona mogwetsana a ka ba a bilela ga jane a ka tswa bobitile ke ga ba tla jaga dibeke ba hadisetse lesotho thukuru ya ganthanyana magaleng tsela tsa dikebekwa ntate koumagufa kwetagadietagadietse mmitini monna ke mageng a ka o tlola mokolo ko tlarinke ke mmone ba bampala nna ba ka phameromo mo tlaitla ikgwisa mannyane ao gantle o se a kgwisi ka le ditsopila ga thupa ga dišapela di gotela makaleng ngwana thampa mo saleso ke santsane ke phete gape ke ga ga ke batle molamo o tla nthotong go batjatse ba gokafosa motho ka gothi o ka gothisa dikeledi a tiba go moya mobe ka jeno ga lo mapitla ya thua meno a ga ya kile bjelo ka ditshembe fukufuku sellara o ga ga ya bana batla go sebetsa le yana le betla dipega le patale masala ba esole monsana ga le ntsebe gantle ke ga kile kotse sefoleng e tla kwe ka mmala bohuba di ngwetse tenja ngwana ka thatšhan le kgatšha ka mmolao wa majaka le kgaleng ga ba bobepela tshepeng ke hula thaipekile ba gaeso di bane mmagaleng Yewata tanta salirona Yelona njele ngago wado wategame Yewata tanta salirona Yelona njele ngago wado wategame Galanje rapere ndade rigona Yalla Galanje rapere ndade rigona Yalla Yewata danda salirona Yelona njele ngago wado wategame Yewata danda salirona Yelona njele ngago wado wategame Yewata danda salirona de hayo wado wategane ayele sontagale bejirejeu o ba thapela ho a ga tsa mo gapeli ya ga jwa kwena ya thapeyang ke thape monna ya motswa pelo tshou ya molomo mo bubelu ke bua ka bebele ka yona ga tla sola di tsetsi le mathata ke tseba handela pella so phojeng tla tsi ha le di kela le ga gapela go humamela mo gana go isa wena go hofa ga ka le bitsola ha o ge tla phela masa ga o nte bana ba terene Kala siama ka polanya hama ame ha se ntse dimela o ba le fatele le ya le na khotso ale na mo butana ale na mo rui na le jolo jeso wana Maria polo sa di chaba ba juta ba ida ba mo tswela mata ba mo hagata ba mo hlaba ka marumo ba mo thagisa se fapanong mo kana go ba mi sale zola ha o ja se kopela se chaba bele ndi gata ka le bang gatang bana ke bana ba la hlaya Amata ka mo ka thaka tsa bona di tsolla tšhelete ene ha ba tsebe go motho wa samena te sale ene tšhelete ene molemo juta sona ga disimo ga modimo go gana go ntadime ka isole mo sale mo hau la hanga la se o ntibe ke jala ka ga go le mo filibiti le video wa ga di tau e pa ka le bitsola ha o je tla phulwa o le taba tsolla ka o le bila ka la si go potero o ta ke tsama tsa di tsaka ke hopotsa so di bana magareng ta dileng tsabela ke le polasing tsa mabugu o se na ndreke ya nke tsapile le ntse la modimo
go ba ke lona sengwathana sa ka ipapanyeditse ketso tse mpe kelellong gonna o duma melao ye lesome a ke fita bata keiti a ke di bule a ke feta a ke fita ga e se lesotho ke swa dikgokwa mekudu ka nenja ke loloto ke sena dieta kana ntse ke re mo ke yang ke tla fita mogena ntelenge gatere ntate dikona yona yo batla tantaza le lona yo lona ntelenga ko to waterene yo batla tantaza le lona yo lona ntelenga ko to waterene Golanje rapere ntate dikona yona Koma o ikama ka bohome o shaka ntho na tinneng ke bogentutu ya sekgathutu ga dihoba go monna wa sephokong ngwana mme mmalailai ke tlwaentšela sengapege sesole ke tlwateng go kgaolwa tapole tsa batho ke ga ke mathakele wa mminegisi ke go salema le teng a ke fita ke fumana go kgaolwa so tsa batho ke ga ke tshola thako mogonkile ba kuka stopo thabeng le teng a ke fita ke tshepiso ya tšhankaneng ke ukwa go thore tamegela tepetsana dikamong ke kgutla ke le wa sekgwa sebetaben tipi le teng a ke fitla ke fumana go pheuwa dikagare tsa batho ga e le nyokgana thateng ke fumane go bua botona ba batho ga e le holomisa godimo a dithota ke fumane ba bosekaseka bokalakata le maoto a batho botelele ba legodimo le lefatshe nyatsi kampo manyatsa ke kgathetse kobi tsa nthwena mmasia ja ga e le nna le mmasia mona re tswetse segole tukwa ba ge nyampu o tsile makotantšha ka sebonong wana mothona ga phinya gopa diatla bohome bana ke ba ka ke tladula ke ba kgalema e se ka ge a bana le kgagebetsa bana ba samme matswele e be ba se ba ge ba kaloga ba nkgamme ena letsatsi le letsatsi ba tamea ba dule ba nna ganne tšitšeko ba kgaleme monna wa ka masite khomeke ka ruma setlhaba nna e sale ke le mminong wa koriana ga ke so e bone tseleng ka ga sekweta ke ne ke kara o e bona ka wena monna wa ka masite go ba koriana ga o e gama le Sethunya gonne ge phatshwa mokebelo ga o eletsa kekwe ka le mekete ya batho nka e senya ke ga e dikgampotwa di gasa bakedi gome ke kwentse bangwe dutse sefueng ke na le ge phatshwa ke le nna nka ipolaya fela ke nagane gore nka thabisa digatsaka go ba batšhana ba metsi a mentse ba nkolota dikulo nna ke kgale ba ntšhantsha le ka letolo wa loi ga ke tla bona gore ga le fete kgomole ja motho makaoteng ke ne ke na le wena kwete maimela motlhatolo le ge fosankele ya ga masimo gala ke tsa batladitšhwa kao fela tsa ge buane mmagaleng o ba o na le teng motlhankana wa lebitswa mokgosi la ipheta sebedi pakeng tsa ga o bile mmagwana o dimo a ditlhaba o ne ibuane mogapedi wa boga dipedi mokotso ga motshola a pesitswa ke mašhala odimo ka jata kgweditse thago ke sa batle sešwai ke kempile ke phela ka besela kgwana le kgobadi bofu ke ne ke disa kgomo tsa mogoi setlhabeng mongatswana ge ke ditheola ka gana o dikwebisa ka ge nkampa ka phela ka montsokwane le sebadiwetswa go ba nna selengwaga se fela ke lebeletse patala tlhagisa bolointwata setlhwai makobokele sekwai sekulli boteba ba bogašia kgogong mafa wa gamajane kgogong sekipa wa maleale ya motseng letlhakaneng le senna le mpotsa kobo dikae kgotleng la terene o be tlhatlha ke a kgotla la kgosi ba yapere matsaka sekgwa o ga digafi monna wa hankiri o ge yana gana powa se mosadi o ba ke lepetso la masakaonte tlhatheng ke phama ka mmetso ba ke makwenyeletsa ke setho se metseng pakeng tsa magumo ke go ka monna wa hankiri ntate ka tummetso ba setonogo ntota makiti ke ntse ke go ka thunya sa lešhala se nka nna ka tshoga ka sona neng le neng fela nka se tshoge ka
ka sona ke sa tarikate o ba hatsa ke thogo ka sona ngwana motho mongwe tla ba go beile mokokotso ga tšhala kwa monna wa go bolla thuta se hanya thando ta makiki ke khutela masagante ke ntse dikate ya ga ke fitla teng ka thola dipotso ka hana ka taba ka wa tima mapa ka ge topotsena di tlhaile ke le tseleng ka ga le hale ka botsagale ba thatumelo Tovire sola Naukula tuta Dadere limoja Elimuwaza Anzia vera Siyere mahumatake Kanale tovire sola Naukula tuta Dadere limoja Elimuwaza Anzia vera Siyere mahumatake Hatankwe Ndade mmezo Yatana kwa Kamoya umotenga pari Hatankwe Ndade seridi Ntoirana yatana kwa Kamoya umotenga pari Kanale tovire sola Naukula tuta Dadere limoja Elimuwaza Anzia vera Siyere mahumatake Kanale tovire sola Naukula tuta Dade awataja Elimuwaza Anzia vera Siyere mahumatake Atankwe Ndade saita Ntoirana yatana kwa Kamoya umotenga pari Atankwe Ndade lepecho Ntoirana yatana kwa Kamoya umotenga pari Kanale tovire sola Naukula tuta Dade awataja Elimuwaza Anzia vera Siyere mahumatake Kanale tovire sola Naukula tuta Dadere limoja Elimuwaza Anzia vera Siyere mahumatake Atankwe Ndade wome Ntoirana yatana kwa Kamoya umotenga pari Atankwe Ndade wema Yatana kwa Kamoya umotenga pari Aya rita itse thaba o imela dipaseng tsa ka diteng ba phakong ho yona o be mmataba difebe tsa kgaitsedi ya refue di bua ka wena le ho hlantwa monna ka thobetso ke le sona sekhinyane sa mahumo go tane le mo ka nama ka bela South Africa ka ofela le Lesotho nanta busa lo hana jwala ntsa le teng ba ka bela hae o ntlhapo monna wa haseiso mangana ene mo entso le fifi we mele banna bana bo sethi le iso ke kgaitsedi ya malesitsi o se ke sa wa haseiso mapokwane nna le diwa ha ka ba nsia fela o nsidele ka le di mo la mwa ntwa nthae go tsame ka ga ya behela di khope ka monana tlou tega se foma ya ke le pente ka nthe na je ka le hate go kwe banna ba tegene se phadi sa mafoma ga ba go polla thota so tlanse ka bola dinama di bua ka moholano a le siba o bua tse poentso feta mologa manga dugo tie khame ka dinne se kena mengwana bo mpasi ntwa ha elwana ya tlana kwa o bua tse matsidu a se atle o go le monze na ntse ke tshwere ka thata kgaitsedi ya matobonyana mola muntso ntse tse le tsoho ha ke so batle ngwana motho yo mongwe go fatla le khome tate ko lwa wa mafeteng di makapole ka ota go matsale bunda ta ka pelang ngwana makapago ka pago go siksi monna wa ka ntshetsa tomya wa haite monna wa mayaneng tate machesa ka poma besa ya ka pola ka ma dipitile di bua ka monna wa ha se ka je theola moya di lipitanya ha ke ge bisi khathang di bua ka ngwana ka tsentso go ba yo tse masiba monna wa ka magwaba wa mo khotong tialala go je sio ke tholi monna mo terele fela sama go ma monna mmapoloko le mmane wa thaba
Sethunya ga sia o nsile mona go ntse o lwana le moletsano a mmale ga matedile ga nkgolo mantse di le swapong wa balang ka go tso banna ba tegene ntwa ka tlasela ga e hlanaka dikgangwa ga mokwa ka botshela ntlo lata ba mokwallong o etse masia ka posiamo ba ga kwetse ka sale gamo ke hopotse motho a ika poto a itwai mo difingwana ntate malefane ga se tua majwe le diata monna wa ga mogale mogale supu ga bo di khana ka pothabo di bua ka motho a le khotla la magana puso mo ka kana ke monna wa ga mo seneke o nimeretse mo seka pothamai di bua ka butia di tsebe butingwe ya seka se pasa ba go imonna wa goroko go soka pa makhosomane ke batla ha o le soto hatte hohle mo shankala wa di gangkhwalete go kwamela ndi ka monna wa maneseng ke hopotse ga ka tshitse ha motsatsi kwane shwa di perinyanyatsa ga sha butia ntšhaga so le sedimo o yetse di dziba tsaka ka tata mo go le meheta mmele ka o fela o mo yetse ke ntse ke fatla di khwa ka o fela nna nkiri le hlanya se ka ba phopoletsa di khwa o tla kopana le nna ke mo ka thametse ke le go le khupa la pina ke phiri se go phola mo khotlane ke khatlala ka gegeulane molamu a tlo ke khotela metsago a thala uang ke mapura go tla ke fatsola mangwape ke le go le molaka ke dewa thaba boimela go maphaudi go ba ke megolo batlo ga madi kgenne ga ga tla magwaba ka gamagamane magama buteta ge na tete matsole a batho ba ka tsilalla magaleng le golane ke kgatla gangayo le golane le kgatile mabele tago ga ngwetseng ke golane taola di ula magolela ke tsong magola ga ke ata ke gete mahula ke ata fela ke ata punya ke modula kwa ka losa magole ga ke ka miteng taba ke mmesa motwana nke ke panya pina ke ganna ke rufa ka go gala ke la le ka wala gena le kwata mahala thola le ka ta twata ke a feta ga le tebe tenja sa eno ke di motha go studio mona mo ke teng ke tuka tukutuku ke tsoga ka di fatuku a ke populetse boe ga ke ganna ka jofa ka ka ila tsile le gata ke mo ga wa bua ke swa ka nna ka magatwa le golo ke tsopa sa maga masomela maga tso bua di gate ke se ga ma jwa tlebe re tse mo bua bua re tlare nka ikjata se ka tswene ke a motho fata ke modimo nkwe metsi go mo kopanya di wako ta di go mme di tsopa ganta di baka botoma ya go thuta thaba boimela la feta go bolata mothong ke hopotse le gantwa motse moholo makatile makotse wa setimela mogantate go gai a buti a phatang pantana se dilo le se bolai ka pogotlong ntata mmetele le mabidi kwebile ya terekere tlasa mamo ga ba gotlong ga o pinyana le go betsana kwana ga bo makiriti ga ke di ama go pitso ga ke o di gatleng kwana ga bo ntate mokete ntato a gauwe ntata le tshwanana le le tshele duma a buti a lebegetse ga ke di a tshepitso juvenile delinquency juba phakentale ke a pheta beagibane magaleng diaka sa se dimodisa ka ditwata pampakisene ya setšhatla batho mahanana go mole dulang le jogile tsa diotsang ipheta twata magaleng fitwa sa ditia sa bagaletse metsing e gobela badudu go paka mpeng puta setala magalla gokomajadi ka mo ya difatlhao di bega mofego le legoto go nyanya ka dikgokonsekgonse gwa sebe ga bonnya marina go theile moriti wa lefu ka sefokwa mokgaego o galemelela digitsa go iketsa mokgotlane ga ditokotwana o motho o metseng ketwane tlasa mathebe le tšwatlageng le gata teng dinyato tse setefako se dinya ka kgala ka makaota se re ritang ka rita ga bosibu sefilla monkantšana tshware dulang e bura masapo kgobontsha ona o dule go lla le gotla ditwatla fupe moleko ja belang ka tejane mabutietse a buti a segola sa mokatšane kwane sa go gola koko sa keke sepagakile ka kentana na ge re thaiana o popoletswa molala gabagabane molepo a letlabula dunte ka pitoko e gaba ka masibana a fatsela gankiri setokotsabe se botho ba ditwannoge sela ge kgometeke montate sanku ga ya moatlama gausoto kwatlakala di mofatile a bona gantla la iletse ya gopolela tota bohometa ga kope a rekiata ka mpotekwane tlhabatlhabane ka mpotshatso e metsibo ga letlhabang ga botlhoko pelong segepe ka mpotsitisa dikhomane dolala tsa 47 bo mekgomang ke tlhwatlwa sebakeng disaelo a se thugumanya majo ga mathugunya fang ka bohome tlapaleng gana ke legina magapeta tswelela sepega mo e kena thiteng ditsebela di sekamisitseo se makale ke mmofo a tswana dikwafa jalo noa ye matloko e putisang tse tsona le tse tsea di molekoloma go qethuile wa tlodimo ya seaka thama ye malogo a thata ntho thata a buti a ditsebe ka mpotebogo ge tsea di mogoloma ga o keta go goloma ke a potlaka go ba ke tshepetse pau ya botla la kabela fota mollo a madingwana go tla gana ge tukang e sa
la ka be la tlola setlaba godimo wa ja wa sala o sena loto mosea le sebokutsa loge la loge khule semoko ya dibokuntabatlekano ya evidence magama a bubetsa divotintlota mawela go ya digakgobo sa lefukodi ya mallapa ka mokgotlane marumo a fapakana sebakeng lerumo la kweletabola mosan lerumo le hakadijano lerumo la benyagale la imela mothong abuti a tšhaile a maloba kampo matšhaisa sekgwa sa letsatsi se matang ka tepu magaleng motshego wa lenyata gatadi ya nyesa thutwa ya hankiri makatšhamela lesiba la ntšhomogana mothetsi o kontumedisetse titiripe ya dikwetseng ka telele ya tšhekwane gaikedi ya lomile o mojeta gore ke theo wa thaba boimela e se ka morego ke watlwa ke mokwakwatlwa a thaba sephaga o retetseng o mohubedu tatabetse jwale ka maoto a lekokolodi setlabagane difatleo segogone se mathaka kelapa metlapeng ya batho ntate motisi molati mosedi wa pakeng tsa matsoku le madiba matsho yana digatše bophelo ba ntena ba lefatshe lena ke ukwikang ka be ke sa ba teng go lwana ntwa se itabanyafatshe ka tsotsoma goba ka patsi ya sekgowa ka tshwaga ba re tietsa senyama sa tobonko ba baketa ba bale ya batlola magalela ba ge ba bale ya sekatapina dititsa malunja sejategile ya botlhwa tsatsi ya molafa e be se lefita mampele ka sekotwa dikiakapa ke bua ka dijuainaga ke bala banna ba thata go tlelela kgotsi-kgotsing ya phuthalela kgopka le maoto mane ga e se mokgwa ke molao go polola tota ke thota go supala selaetsa baeti ka nneta ke tswa dinka le methangwana ke diphadima ke tsanyaola sa tsoge di tsanyaola metlhakeng dikgopiswa di tshwana le dikgathatso ga e se gona gome ya bokopa ditšhomane ke bothata ba ditota dithatafetse di fupile mogothodi ya dipula tsheole patalaswa ka bothata ditaba le magalela tsa kgolo tsa tladi bothateng ya thothogetsa thumane ya tlhomela sebakeng ke mogokagokane mogoka phele jwa kgotlwa magaleng ga ke le ka fola dinwane dupa ke a toga batho mokwakwato pheke e tsile thaba boimela e kgwala ka moya e kgwaetse botona gan le botšhikidi ga e se magetleng a gae ntoto phaepega madumele ntoto ya kangwa ga mejana kutša mmabo ya ntoto dikangwa ke bua ka dikatana kampo maganta thakuga wa kerefiso o duma dithota kgotlokgolo ya bothata be ke reng bona le peso Bothata be ke reng bona ke tswa holele le kgotla lena la terene he la gaute bana ba mateka sekgwa a re kgutleng sekwere ge lwanele le kgotla le kgabo bothata be ke reng bona le peso Bothata be ke reng bona ke tswa holele le kgotla lena la terene he la gaute bana ba mateka sekgwa a re kgutleng sekwere ge lwanele le kgotla le kgabo bontate ntwa ena e lwanang a tlose ka le twa jame ke agetse nna tla ditsela ka kanolo diwa jwang le jwang ke keleka la madi a gona ka maria gona bontate ntwa ena e lwanang a tlose ka le twa jame ke agetse nna tla ditsela ka kanolo Jehova jwang le jwang ke keleka la madi a gona ka maria gona bothata be ke reng bona le peto Bothata be ke reng bona ke tswa holele le kgotla lena la terene he la gaute bana ba mateka sekgwa a re kgutleng sekwere ge lwanele le kgotla le kgabo bothata be ke reng bona le peto Bothata be ke reng bona ke tswa holele le kgotla lena la terene he la gaute bana ba mateka sekgwa a re kgutleng sekwere ge lwanele le kgotla le kgabo ntate ka tumetso ga itsedi ya mmasememe kokotho lefasa thotho monna wa ka ribana
ya tseba ha o e tlamme ha ona go tshwana se ka ba sa o supa o go tshwere naka la tshukuru ha e sale a le siya tla sa kotopo ya bo dikatana ka pomagantha o go le tsotsitse ka mafogantša o go gamašaka la bohlano la o ketela a ba semane ba tswa ba ya thabeng ha ntsa batho mekola le nna ke jalo ntata Mafata bothata bo ke leng bona ha bo le kanywe ke diatsape ngwana bo koifa ha ikedi ya mama kwena morifi nya tsena ke tsamaišana se tsa molao ha dikonyetse o bona ya monna pidisi kwa tlhabeng sa matšeng moswang motšhini o mogolo wa mabokong seromo kwa dikgwaleng pela o tikikimpatane ke bua ka mogolwane wa kobea diifodi ntwata mawela mosangadi bo kuntha ba tseka ke kgotsa lona makata sekgwa gutlang se kolegolwanele lekgotla le kgang le gopotse ngwana mmagofane ga ikedi ya pinki le matsediso ke bua ka phoko tsa tlaba tsa boleka ha bo tšhentšha kapa makgobotsa o e hatang ka ntshetse mofolo ke ngwana ntate mosesa mala wa ditjao ditamo ba pontseng ha motšatsi ha bo goposa tšhelete ga ikedi ya mmapitso ke bua ka mogolwane wa gantsho fukufuku sellela ka diba le kgotla wa hammantse di le tswapong ha bo poentso kgwešhe ke ntse ke kgotsa dikanta tsena ka go fela masakaonte banna ba tegene e ikiame ga ikedi ya tshepang e motshomagele ke gopotse lenyokonyane wampha ke motseng ngwana ntate thaba motseng ga la sago a dimetsena ga di ka ba tsa go ba jwang le jwang ka ba la tshwamang gantwa ke emele go tlitse monna wa legalong ga ba tsouma motsetsela ditšabe ka poma gapetsa ga bo mošakana monyenyana mahenyela motsatsi ngwana bogosi sekete kwa 20 setopong le gopotse ntate maloka ba bothafedi motseng ka kgotsong tatapalesa le bigso o se ka ba tshoswa ke puo tsa bašangana bana ba ntseng ba bua golo ba gona le ntho ba ka etsang ba lešano ba ntse ba ithetsa dikgasetsa dipaoleng satane ke thoa fela le petso la tlela matlwayankiri gopola mabeletaggang ga le nne ko jwetse go dikwetseng ke ga eno ditiboso ya go gomela dikobo go gome o tshwere ntho e ntsho ye monyama e ka mma matšhankana o go ke kwata kgobelelwa mmuse wa ditšakapo o go ntho ga e watla ya tšhesetsa magura lailai o go ntho ga e setetse o tla ukwa ka watla diomo o go tshwere satane tla tsa mmalepe ke se gapala tsa molamu monna wa gantiri ke tlhase gomme mollong wa madingwana gotla ke le gumala o tlaba magwatateng ntwa e ka matsong ga e ka ganong le twalela go le ka tshantsa tirine ene ke bona ditlama ka ntho tse kgolo sakele ene le ntse le tseba go ke apatotsa tate masilo ka poso ka pitsa ke bua ka monna wa mmalefulegi o ntse sena mošangana a ka ba kokosa molamu o kokose o ka motla wa motabola matshwao tsebe tsaba makeletsana madi a tswa ka dinko le ka ganong a ba samanadu ba tlatsega e šageng ke ntse ke kwa ka gašala ka hlatlhweng so ka pisa kukwa o ge bogaši a bofedile fele ke bona bo gutletse tetete bogaši a bo tshwana le koma ya le bollo dimitsene o dima dithota e ntselo ka ga mogu a difate sekwata jembetlhateng mo dijankipasa giboko wa maleale ya motseng le tlhakaneng modikgaba ga e botlasa lengwele o ge ga e tlase sengwe ya tadinyata magaši a keto di gaufi a ka tswa o kgamme o dijale thaba ditholo nyatsi ke apamanyatsa ga o ka mmona le la botlhalo la mafela beke magaši a gobetse tenteng ke bua ka batho ba kgabang ka tlotsa tshope ba go eteta tsa bona tsebenyang ga botlhoko goriana gollo e phatsa mo kebelo dillasegonto e letsa ke kgometse monna wa ka masite goba ntho ke sa gae ga ditapurelwe ga e ka llasegantlhatlha magaši a ka o bolaya mo ga dikedumantšhaboga o go dunyatsa e ga se titsorimo o se ditsa ka legata la motho ntsa le teng saene ya magaši a mogana makiti wa gopollano tsa mobung wa mofubedu o go letsa phala magaši a gutela mpogo bo se feamaeba e mona wa gata ka banna ntate ka le bata tumelo o getla sa e se na le lebitso o go ke segugune se bona ke se batalatsi digagadi bone ya bo se bontile ntate sa o le kapa motlhogisi wa dinakeng ka bothabote a amogela motho ntsane ba tseba gona jale naga e dile boya metlheng ya pele motho ga nna pigimaletso nna go bala gotlhe gona jale batho ba ka o getla ba o kwetela a setenne ditšhaletse dituabokwa bana ba matsatsi ana ba tsile taolong ba ka o tsela tlhompo
monga fala magesela di bua ka mo Jesu a makutlwano a shale mo hatela ka dinakeng a hata wa ikgantsa o ka magwembola ka shale pola ka polane e se ka ga ha go tsa pola jela mo kwatela anta le go pola ja magasha ntse sa ka ja tane o ba magasha ja tsba ka o gafela makuru di budi tsela ide ja go bolla no tsa bo home o ana ba gasha bona ntsa bo tsere ante a re e a le na o ga ta magasha gafela makuru mpa kwa magasha monna wa mapeleng di saene ka pasasi aba emetse letsi ya betse mahabu e kuli ana o tso fala la mo fuma khaola di bua ka thaba mo fojeng ntate a go la ntsa thakasa ka ga magasha o ngaka ha di tswale tsole na o tswale tsolo o re ha so gata le go tshopa ditlhage makobo kele se kwaisi kuli se wa sa di dira tengwa la ntate masisa o ntse te bale ga shale hata le gata mo tsamao so sa mo kokotha go o totwa le o latela sele la ikela le mo nsela di bua tlo ntse je phegola hanga ga mashala tha go nya